Cześć, witam Was z lasu. Jesteśmy znowu na Rudzie, bo na Rudzie fajnie jest i pomyślicie sobie, że ileż można eksploatować ten las. Ale moi drodzy, te tereny to unikatowe tereny, to jest prawdziwe sanktuarium czwartej przyrody, które w sumie częściowo zostało naruszone z uwagi na budowę trasy NS. Na budowę też sobie zajrzymy spokojnie, zobaczycie co się dzieje. Natomiast jest to las, który powstał, mimo że kiedyś działała tutaj ogromna kopalnia. Prawdopodobnie najstarsza kopalnia węgla kamiennego na Górnym Śląsku, czyli kopalnia Brandenburg. A w stronę, w którą się udajemy, wędrowała kiedyś kopalnia Paulus Hohenzollern, później, a ostatecznie po wielu perturbacjach znana jako KWK Paweł. Także moi drodzy, zobaczymy sobie leśne skarby i takie miejsca, do których po prostu warto tutaj zajrzeć. Zanim jednak las i kopalnia Brandenburg i kopalnia Paulus, no to najpierw nie mogliśmy sobie odmówić tej przyjemności i sprawdzić zabezpieczenie groty Matki Boskiej z Lourdes. No i słuchajcie, tutaj ten krajobraz, który ostatnio pokazywałam Wam w marcu, już w ogóle nie zdradza nam nawet tego, że tutaj rósł przegęsty las. Ostatni materiał rejestrowałam tutaj chyba jakoś w czasie Dnia Kobiet, to znaczy około tego dnia. I no, pamiętacie, że było tutaj wszystko powycinane, no taki krajobraz bardziej postapokaliptyczny, bo tutaj widać, że paradoksalnie, że tutaj ta entropia maleje, ktoś tutaj to porządkuje. Natomiast totalnie nie wiedziałam, co będzie z tą grotą ze szlaki, która jest pamiątką po hucie Berta i jest naprawdę światowej klasy zabytkiem poprzemysłowym. No i moi drodzy, z tego co widzę, troszkę też tutaj roślinność powróciła. Nie jest to temat obcy zarówno Radzie Miasta, a przede wszystkim mieszkańcom, którzy zgodnie z tym, co postowało Stowarzyszenie Turuda na Facebooku, samodzielnie podjęli się zabezpieczenia groty. No my już tutaj przez te wertepy nie będziemy chodzić, natomiast no jak widzicie, no miejmy nadzieję, że grotę uda się ocalić, więc taki mały update. No i też zgodnie z tym, co widziałam na profilu Stowarzyszenia Turuda, coś co wcześniej przykuło moją uwagę, czyli po tamtej stronie, gdzie zaraz pójdziemy na budowę, pokazały się ciekawe rzeczy w związku z tą wycinką. A tutaj kafla, jakiś odłamek, proszę bardzo. No cóż, ja mówię, że to jest archeologia, ktoś powie, że to jest oglądanie śmieci. Mamy stare tabliczki, wytwórnia sprzętu komunikacyjnego, a już jesteśmy tu po drugiej stronie w ogóle. A tutaj co mamy? O! Jaka myszkowska spółdzielnia pracy Polichemia. Z jakiegoś proszku czyszczącego. Tam sobie płynie nasz potok. Ciekawe jak będzie wyglądało po budowie drogi. Idziemy jeszcze zobaczyć tam bliżej tamtego przepustu. A kto rozpoznaje co to jest, piszę w komentarzu. Już nieraz Wam opowiadałam o tym. Także, moi drodzy, zachęcam. Dalszy ciąg postapokalipsy. No i cóż, no całkiem niedługo będzie tędy leciała duża droga NS. Ale na razie jeszcze, no w tym miejscu dokładnie chyba nie. Tylko kawałek obok. Ale póki możemy, to szukamy, co tu jeszcze ciekawego w terenie zostało. Chwila relaksu nad Rudzkim Potokiem i lecimy już zgodnie z obietnicą do lasu, w którym znajdujemy pozostałości po kopalni Brandenburg i po kopalni Paulus. Moi drodzy, czwarta przyroda, czyli przyroda odbiera to, co jej. I ktoś by pomyślał, że spaceruje sobie po prostu po gęstym lesie, no ale tego lasu jeszcze niedawno, relatywnie tutaj nie było, a to co Wam pokazywałam przed chwilą to szlaka, czyli śląski szmaragd, odpad pochutniczy. W czasie rewolucji przemysłowej nastąpiła ogromna deforestacja, czyli wylesienie. I tak naprawdę tyle się teraz mówi, że żyjemy w takim zepsutym świecie, że nie ma poszanowania dla natury. No to prawda, wystarczy rozejrzeć się na przykład ile plastikowych butelek, czy puszek po piwie, czy folijek niestety, ale napotkamy w lesie. Natomiast nominalnie, no to
właśnie w czasie rewolucji przemysłowej w drugiej połowie XIX wieku. Gdyby wziąć pod uwagę granice dzisiejszej Polski, bo wtedy były one zupełnie inne, a ziemie, po których teraz stąpamy, należały do Prus. Ale gdybyśmy wzięli sobie te dzisiejsze kontury Polski, no to las zajmowałby jedynie parę procent powierzchni całego kraju. Dzisiaj sytuacja jest zgoła inna, co pokazują współczesne mapy i statystyki. A tutaj, gdzie teraz chodzę, no to gdzieś kawałek dalej nad głową kursowałaby mi Luftbahn, czyli tak zwana Luftbahn, czyli kolejka napowietrzna, która kursowała tutaj najprawdopodobniej w taki trójkąt Ballestremów, czyli właśnie między koksownią Wolfgang, kopalnią Brandenburg a Friedenshütte, czyli Hutą Pokój. Tutaj było wielkie, potężne przemysłowe miasto. My już od strony Rudy tyle razy zwiedzaliśmy tutaj na kanale ten las, głównie ze Stowarzyszeniem Turuda, że dzisiaj zależałoby mi na pokazaniu tego, czego jeszcze nie pokazywałam, czyli może nie zobaczymy ruin kuźni czy prochowni, może tak troszkę bardziej od strony kolejowej się skupimy, ale warto inspirować innych, żeby stale poszukiwali, no nie? A tutaj naprawdę jest mnóstwo nierozwiązanych kwestii, mnóstwo atrakcji, także chodźcie. Pamiętacie, parę lat temu robiłam akcję Ekoeksploracja i wzdłuż tych torów zbierałam śmieci, a niedawno jechaliśmy sobie z Turkolem, przejazdem okazjonalnym Bytomka. No i moi drodzy, tutaj to jest jak najbardziej czynny tor i tutaj jeżdżą pociągi głównie z kopalni Bobrek w Bytomiu. No jest to linia, jak widzicie, linia niezelektryfikowana i jednotorowa, towarowa, ale będzie tutaj przywrócony ruch pasażerski i do Orzegowa wraca kolej, z której i ja będę korzystać. Ten drugi tor dalej leci, tylko miejscami jest tak zarośnięty, że nie da się przejść. Niemniej jednak ten tutaj jest nieużywany, ten obok jest jak najbardziej czynny. Ciekawe swoją drogą, czy będzie zelektryfikowana ta linia, kiedy już będzie tutaj no wracał ten ruch pasażerski, bo na razie mimo wszystko nadal to są plany. No dobra, mijamy semafor, schodzimy z toru, żeby tu nikogo nie poirytować, chociaż to była ta szybsza droga i trzeba iść krzaczorami dalej. I powiem wam, że ten drugi tor tutaj by szedł i on naprawdę bardzo długo się ciągnął, dużo dłużej niż myślałam do tej pory. No tutaj idziemy, powiedzmy, pseudo w jego śladzie. Słuchajcie, wyszliśmy z lasu, tam przeszliśmy grzecznie wzdłuż linii. Tutaj nastawnie nie nagrywam, potulnie. Także przeszliśmy od Rudy fragmentarycznie przez Orzegów. No i jesteśmy na Hebziu. A to, co widzicie w kadrze, ten wiadukt, podobno on nigdy nie był używany. I to też bardzo rozpala moją wyobraźnię, czy jednak w związku z tą rewolucją kolejową, która teraz się odbywa tu u nas ponownie na Górnym Śląsku, czy jednak będzie używany. Ja muszę nagrać, jak tu jest pięknie, jak się idzie przez te wszystkie kwiaty i przy okazji wam opowiedzieć, dlaczego ta przyroda, właśnie ta, która wróciła w miejsca wcześniej przejęte przez człowieka, to jest czwarta. No bo pierwsza przyroda to jest ta dziewicza, tak? Ta nieruszona przez człowieka. Druga, czyli rolnictwo. Trzecia do celów estetycznych, czyli ogrodnictwo, tak w wielkim telegraficznym skrócie. No i czwarta, czyli wielki powrót. Uwielbiam takie kolejowe wędrówki. No, z reguły jestem tam. Na dzisiejszej stacji biblioteka, dawnym dworcu w Morgenrot, bo tak się dawniej nazywało Hebzie. I ta linia w ogóle kolei żelaznej była linią o ogromnym znaczeniu, bo tutaj właśnie przechodziła linia prowadząca z Mysłowic, czyli Myslowiec, do Wrocławia, czyli do Breslau. No i tutaj wydaje mi się istniejący fragment tamtego toru, który tam się wcześniej przed nami skończył, tam gdzie na początku pobłądziliśmy w krzaczorach. I jest ten budynek z czerwonej cegły, który tak mnie zaintrygował, jak jechaliśmy z Turkolem. O, tu też tor, który się za chwilę urywa. I tutaj zaraz biegnie ulica Pawła i ulica Stara. No dobra, tutaj nam chyba nic nie zrobią, że idziemy. Ale tak ogólnie
to uważajcie na siebie w czasie tego rodzaju spacerów. Podejdziemy sobie zaraz do tej starej nastawni, bo nie ukrywam, zawsze mnie intrygowała. Tutaj, moi drodzy, stacja biblioteka. I kurczę, ej nie, jest, widzisz? Jezu, nie zrobię zbliżenia na GoPro, spróbuję telefonem zrobić. To jest budynek z czerwonej cegły, który cholernie mnie zaintrygował, jak jechaliśmy z Turkolem. Bo widziałam tam stary napis i ja go znowu widzę. Ale GoPro wam tego nie pokaże. Tyle razy widziałam tę starą nastawnię z drugiej strony. Przepraszam za cień. No, niestety wreszcie się zrobiła taka porządna wiosna, ale też prześwietla po prostu jara piksele. No oczywiście wejście jest zamurowane, ale mam tą satysfakcję, że tu przynajmniej sobie stanęłam. Moi drodzy, a teraz przed wami pięknie wymalowany budynek. My jesteśmy przy ulicy Pawła, w okolicy ulicy Starej. Weszliśmy sobie tutaj elegancko już ścieżką od torów i tak jak wam wspomniałam, nie tylko kopalnia Brandenburg tutaj w okolicy działała, ale tutaj w Hebziu, czyli w Morgenrot, no to przede wszystkim kopalnia Paulus, czyli późniejszy Paweł. No i zasadniczo po niej tak naprawdę zostały tylko wspomnienia, ale także no takie pojedyncze budynki, jak widzicie tutaj. Słuchajcie, zapomniałam też dodać, że tamta kolorowa hala, przy której staliśmy, jak wyszliśmy z torów, to była hala klubu sportowego Slavia i tam grali w tenisa. No i z tego co wiem, to niestety no już nie grają. Słuchajcie, niektóre zabudowania przetrwały także jako mieszkalne, a tutaj kapliczka, która no przetrwała, tak? Zapewne tutaj już nie ma wielu zdobień, ale jest kapliczka związana właśnie z pracownikami kopalni Paulus. Słuchajcie, to jak już wyszliśmy z lasu do cywilizacji, to tutaj proszę, te piękne budynki, zakładam, że te były może dla wyższych rangą pracowników oryginalnie zbudowane. Piękne tutaj ankrowane budynki z czerwonej cegły. Piesy się denerwują, a ja chciałam wam tylko powiedzieć, że tutaj tych zabudowań po kopalni jest więcej i zostały one też częściowo zagospodarowane. Tam, gdzie Bartek stoi, przypuszczam, mogła być portiernia na przykład. Ten portryk, to mi bardziej pasuje na cechownię. O, teraz może widzowie trochę lepiej zobaczą. Tam na rogu portiernia, a tutaj cechownia. Zbliżamy się do skrzyżowania z ulicą Starą. Tutaj ta hala długo stała niedokończona jako taki szkielet i ocalał też przed nią taki jeden smaczek w postaci takiego jednoosobowego schronu. On jest zamurowany. No a tutaj właśnie na rogu, tak zakładam, mogła tutaj być właśnie kiedyś jakaś portiernia czy coś. Tak mi się wydaje. Moi drodzy, dzięki, że byliście z nami. Tym razem bunkrów ostatecznie nie było, bo w trakcie uznaliśmy, że jest ich tutaj na tyle, no że warto zrobić o nich po prostu osobny odcinek. Dziękujemy wam jak zawsze, że byliście. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz dla zasięgu i oczywiście dziękuję wszystkim wspierającym ten kanał. Przede wszystkim jednak dziękuję moim patronom. No i cóż, kończymy w okolicy, gdzie już byliśmy dzisiaj. Być może to tutaj powstanie nowy dworzec w Orzegowie?